วัสดีผมชื่อแอนดี้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ KMITL ที่โคเดเคผมรักสถานที่นี้มากกรุงเทพอยู่ทางตะวันตกของที่นี้แต่วันนี้พวกเรากำลังไปทางตะวันออก ด้วยรถไฟไทยถึงจังหวัดปราจีนบุรี Let's goเพิ่งมารถไฟครับผมจะนั่งที่นี่ดีนี่คือปลาทอดครับเพิ่งซื้อที่รถไฟสถานีรถไฟจะกินดีอร่อยมากโอ้โหเผ็ดอร่อยถึงแล้วยินดีต้อนรับปราจีนบุรีขอบคุณมากครับรถไฟไทยต่อไปนี้ผมจะไปที่เขาใหญ่โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่พวกเราอยู่ที่เขาใหญ่ National Park ผมพบกับพี่แจ็คกับพี่ดำรุ่งดำวันนี้จะไปไหนครับเราจะไปเหวนรกก่อนแล้วก็ผมมีคำถามครับมีอะไรบ้างบนถนนครับเป็นขี้ตะปะขี้ของเราไปเจอขี้ช้างกลางทางขี้ช้างมันใหญ่มากใหญ่มากอันนี้คืออะไรหนูไม่ใช่ไม่ผมกลัวนี่คือเถาวัลย์โชคดีOkay, walking up to the Hell on a Rock waterfalls. Sorry, I gotta speak English at some point, right? Look at this incredible view. Wow, oh wow, oh wow. So this is the rainy season, the wet season in Thailand, and there's two good things about it. One, there's no tourists. I'm pretty much the only guy here. And two, the water levels are so high that you know the waterfall is gonna be at its most powerful. Finally, I have reached the bottom of the Khao Yai Rock waterfall. Now, you may have seen my video of the Victoria Falls waterfall in Zimbabwe, and that was incredible. But look at this! I'm gonna get so wet! Oh my god, it's like being in a... Oh! It is being in the shower. It is literally getting a freak
I hope you can see the view. It's incredible, and it's so powerful right now because we're in the wet season and we're in a rainforest, of course. I'm glad I'm wearing this. Woohoo! And yeah, this is why you buy GoPro and not any other camera. Don't want to use my iPhone here. All right, I think that's enough. Wow. Okay, so waterfall number 1 done. I am really wet right now, but it's okay. The sun's coming out, and it's time to head off to waterfall number 2. I think the one we're going to next is the one where Leonardo DiCaprio jumped off in that movie The Beach. Have you seen it? Probably yes. Anyway, see ya. So here it is. This is the actual waterfall from the movie The Beach. This is where Leo and his 2 friends, they jump off from the top to the bottom. Did you know that's twice in 1 week I've been on a movie set? The last week was where Tom Hanks filmed Castaway, and today is where DiCaprio filmed The Beach. Where will I go next? Okay, there's your money shot. I hope you enjoyed today's little vlog, traveling around Khao Yai National Park, the waterfalls, and of course to see my beautiful face from central Thailand. Lagon, goodbye, see you next time. Bye bye. สวัสดี ผมชื่อแอนดี้ครับ Okay, I know อันนี้กรุงเทพอยู่ต่างทอดต่อเตาไอ้เหี้ย กรุงเทพอยู่ทางตะวันตกของที่นี้แต่วันนี้ไอ้เหี้ย Okay, I got it กรุงเทพอยู่ทางกรุงเทพอยู่ทางตะวันตกของที่นี้แต่วันนี้พวกเรากำลังไปตะวันออกที่ไอ้เหี้ยที่วะไม่มีที่ด้วยรถไฟไม่เป็นไร